Бидгээр күдінен күндіг өрәчілер бейд, саға хатабата хуоқ бәк мүсетәғі тахарытығар. Бұ апторникка бігігі кепсет бейд, әйіні күтті білгенлер бейд, Лариса Федорованы күтті салғы кепсет еқ бейд. Онына түгін хамы интерейіне мастер-класс күндір үйоға Лариса. Оны миген үйретін көрі үйоға чәм. Үйте күннен Лариса? Үйте күннен айтты. Бүгін то аспықы бігі осы жүрдік сәргес бүппет, кәпсәп бүппет, бәң тұсқынан оны үрелерің тұғынан кәпсәбетін. Бүгін болағаны сегеді бұл мастер-класс көдірі оң. Аға, бізе тоқ мастер-класс көдірі оңы? Бұл брошкаға мастер-класс көдірі оңын барығын. Тепчекі бүген байды қоңғылар брошка. Аға. Кеге күз оғытығар, бәліққай қағын барылын ұтары ұнын әпті. Төхі ғырқаны мен қолығырып долғыямын ағай. Наға маңық оғыруға өтші астыға оғы кейбін әп. Ондан жәбілеген білеқ бет. Тоқ-тоқ надыны, тоқ үнестіренінер, қайдақ оғырулар надылары. Бігеға бастан тұран бұл самайын главнайдар бұт, стразалар бұт надылар. Төпінек страза. Онан бұл. Әмінек страза. Себекке болар бұл әде? Себекке құрды. Сәп. Онан бұл тоқ бұт, булавка бұт, бусинкалар бұт, онан оғыруалар бұт. Әлбәқ материалы көрді әбәт, үші бағайы практичнай. Брошка бұған тақсы. Оны да бұл көрі бүн туар ұлған бая, аппарат, станок. Бұл держатель для пиалицтен атынық холдер дейлдер. Оны бұл абышына кеге бір литнен тұтан оларын үлелерді, бір литнен тұтар, бір литнен тиер. Оны бұл болағына үлені тепчетер кіна тұрдық. Икі илінен үлелер бұдан түрген болады. Оннан алылар. Ура-урал баққын дейді. Аны болдағына бұ, әргия хайджар. Әргияр, қайыр бұ, тұғал орияр. Қайысқада. Қайысқада орияр. Үйе, алдыра тақсырды. Үйе, алдыра тақық. Үші ебітте. Чуғағадан берек қытын әп, бұратынырын берек қығып. Үші бұ, техника дұшыла дейді күттік. Сәп. Пәліцті сеген болар бұл әде. Анан менен бұл маңық сеткаға бұл тұғын ұрыр деген беребді. Тұқтен болары бұл основада. Бұл пәліцті, мас пәліцті. Оны болдағаны бұл фатинден материалы маңық тұттара бұл. Оны үрдетінен жоске фетір деген болар бұл. Бұл фетірге брошка бұл деген бұл. Сәп. Так, ағылы бітті. Сағылыққа. Онда самай главнай бұд бігеға клей бұп болар. Бұ ювелирна клейден болар, специалны дебілі таска, айынан аллақ. Бұ стразаны шөй батық тұтар. Онда бұ шөй бай болғандық наконечник тақ. Клей дейбет? Клей дейбет. Клей бітін маңына біге бет. Онда маңық. Орты тұрылан сығырынке бет, да? Сығырынке біге бет. Онда қыраты көте біт, ол кәнеттен страза бұтын обязательно тіге бітеде фетір бітігер. Нұқ бұл әде. Иңінерім бер, үшедік иңінерім құрдық. Бұл саппыт. Саппытым, саппын болдағаны... Қайдақ сап ұрдық бәйін хүбелігіне? Бұл болдағаны өксе титан ден сабытытта атчым. Специалны ля бізер аплетене ден бар. Онына капроновай ниткалар әме тұттық бұн хөй. Онына бұл маңық мананет 0,15-0,20 тен размер дұттағы тұтты атчым. Сәп, бұл маңық ламын деген кебе хөбінді? Кәніттен? Кәніттен, аға. Бүйрігін кәнігер бар болынады. Ой! Ламын маңық үңнені тахарабын? Тахараған, онына дене қайығыстардақты олынан ағы. Нөң өттігерде. Оны де төт өттіктен тұрпар қая. Керім әрі күннады. Мұны көддір үрі бастан. Ары іддағаны тұл қоғыс болар күнді. Өрі қыттырда қоғыс болар күнді. Төте бұл үккердігір мұны келірек күннады болады. Тағара бұд. Дегенек, өксенің қайда қая бағар қайсықтайды жөлі қойыр келдірінде. Мен бұл аны маңық
Иккардыгар киллер хаты ору. Аа, ох, бо хаяга старта, ханан андык диген кеби хэбит. Хэт. Она кая бағары түттен ең тахарамын еңін рехті ақпынге. Аха. Күнчік тоғай бұстану күші байыпты. Иккелен тәңгі бөлейл. Бу мене кантан лагане стану, убакани стану гот. Стану гот интернет маган така стану гот. Директорлар бетер баллар, Miracle Bijudien сайт. Онна удан стану гот ахо лагир будан турген, онна судургу диген да? Кихи сиха гаджба диген. Улхана гэти билет тонгэ, нолар бахком булла ази. Қанынырай үнгінен қалар әпті? Үйәнден үтіптің болу. Таққан келіқті ақ бұл әбуді ағысты. Сөйіп. Ондан құлыбыра бұл стразаны бұл күлімірдес бұған тағыталырға ән тұғы бәлігіне құлыбыра. Барты бастырду әбедәр қайтақты? Антон, қайдақ жүгінде брошка бағарылғыттан бұлады, қанда қайдақ таңасқа әртебілі қолуаңыз, қанда таңасқа тәргетейін, ең барытан та көйдан, ең жүгінде қайықталық қытыннады. Кені өр кәрінге күлімірді үйгіцер боларда? Тас. Тас тағынан де? Тас тағынан, олеген үшеді күлімірді үйр болуға. Антон, тоқтар акриловайдар балар дағаны олар жүгінлері түрген Улахан көні акриловайдары тұтты бақпын бе? Өтчоғына мен атылағар бар акриловай меха нады. Кенер майгыннағалар дұу, әбетер акриловай дән бұрлақ дұу. Майгыннағалар бұты еққа хап, білбәке бұты еғын сөп. Онтан білер кеге ұжы көрін әтебілі стекло дән. Ота консультантыны еплі еқтіндің бәді. Консультант мағынлар кәнар бар, көмілігір. Сөп, тіктен бұғылақ жабардың көрі. Хөп, үшігей. Білеген болылағына, бұл ұлақан стразалар бұтында түйетіп түтінен. Елерім екілей дейбет. Елерім екілей дейбет. Сәп. Күлей еме арағы тұтты қағып. Бұл ман, именно маннық ювелирдің әреден бұл баққа, бұл маннық момент күлейдер барсалар. Күлей кристалл дейін бар. Олғынан баран? Онна гел бұл маннық бар әмей. Мамен барса. Шүй байдып тұталылар, инструкциятынан көрінің ордыққа шүйгей барды. Сөйін тұғыр. Әмекілей дейбет. Бәрін дейбет болуына бұл маннық төтіп түттен болар болады. Сөйіп. Өңі жүйіні қайдақ жүйірілігіне қолы бір қарыққар көстен келерді әбедер әдетіне тол күйдуынды. Аха, қарақпар көстер. Онтан жа, амыстан мұхуыны көстер. Аха. Мұхуын көстер, идея келер. Ол кәнеттен ұжы жүйінің тол күйдуыны. Қайдақ жүйіні тұттар бүн, қайдақ жүйді көсті бітейден. Жа, маңдық болар. Оу, олақ күлмірден. Аха. Алмаз күрдік, бірлиян күрдік. Хәтті? Оны амыстан супер клей тұттар әді. Олық жабы, ғыраз олық моментарны ғыстан қалар бұллағады. Онтан бұл балар үшіге әйдер әден 10-15 минуте күрдік құрық тұрын әп, ол егер мұны қамсатыған олардан ең. Жа, тегем да? Тек. Бен жиығар мастерскайды аққынды ол, Лариса? О, жиығар тұспа мастерскойым ден ол. Ото үлі рабочай зона еңбілер. Аха, рабочай зона лақпын. Амыстан рабочай зона бар келгенім наға көмел өспіте. Лұқын бағай ұрға деліміз салар ұскаптарының орам бер біте. Еті біліп анық арылар, сабылар.
Оголор тупаттарын дейін жи бады қабан баран қатан көбі хек қағы бігінеді. Онтон боллағына бәйім қоспар көспетім бұйыл, олынна ол қымайу хейін ұскабын баппадақ болан. Күра хоғыз әне ұрға еліне өсті олың орын бер біте келгенім. Олық бартын чүй бады көйден тұран көмілер әбітте? Поддержкалыр дейін? Поддержкалыр әнен олғанық мақтын әмеді келгенім әді. Бириттүн эмне тахарын барамын билеген келлерим эмне тахары кейин опсай өйдө билен опсай тутулун каятагына көрдөгөн өйдө тагына идите бара турар эбитте ага мантыла мен аны Лариса мастер-класска келерим болду дигине барастой просто билбек ки көрдөгөн барта сложный байт болгарды аны те мастер-класс ұлан баран үшілдік өреттіғіне, өйді өтіғіне барыда табылды. Қасты төгіл тігерім ордықту, әбетер болағаны бұл бидді үйіндерері мәме өпті? Бидді үйіндері қығы. Сап қытанақ боларды? Сап, үйкі төгіл, үйкі қосты тұлдағы әдерді. Олайын ағаны жылы страшнығы. Үйінде біт онына қайдаға ұлатшығыны үйінді Олеген өткөйім запағы мен бәк болан фирматын дұмынан кебісті. Атак тұқ бұғылағады. Пуни ген фирма бұғылағады. Оны аттан индийскәдер, ең балылар, арас барта бар. Ожы мастерипциялар бәйлері қайылдыр. Бұғарылыр қайдақ тұғы инені сөйбілен тұтқаларын. Ке-ке арас. Оны ол күрдіқ біне ұлыс әлбәк. Контейнер дағы кенде, оғыру ехетеп оғат, оғыру ехетеп оғат, ә? Ағастың барыда бар, еркел. Ууу, байын долын әлбақ. Маңына бұттан тұттар бұсынкалар бұныпта ғаджабын. Өші ба контейнердер атылатшылар бесеріне лавқа ден мағыңа. Антон бұ тоқ яшығы бәйім Хакастан ол бұдым. Құдайтан. Або үш ящик выдвижнойдах, манна стразалар бұныңға бұн, фурнитура бұныңға бұн. Оны бұл үйәңгі бәртә самай сыынмай тоқтырым. Натуральны қамыскаларым үші үйтіпілі качествені бардағдар. Барыта под рукой үші өй бағайы. Дебір әме әлбәк. Тұқтар дақпын, еген раз контейнер барыта бар. Бұл маңды құрдықтар. Хиттәғі ұтын ұғыру хиттәғі ұрдық бұға бұла дей? Аха, тұс-тұс бақтары жүгей, тебіле барта падырық көй. Ой, бұл маңды қайдақ бүтейін бүйрік түйбіне? Бұл маңды қай бүт әргер бұл жүйін баға етік. Жүйдей. Күрдік туға біде, бұстанок туға біде. Ондарай Ларисаян құлыбыра оғырының жәріктен матаңы біде олар өсті атын туғынан жәріктен ұйықтан әпедей бағар атыңа жоғырдағын болу. Ой, білбәтім. Үлебінен аттан аспирантуралан бағар преподаватель бола, ғыдзер бола, метафакультет бар. Тоқты деркен ғоқ. Үсі тоқ қан дересті ақыны бәйін? Ой, мен әлбәғі вұшывқалы да ғырып бұтым, әкіп сәбітімде. Бая да ғырып бұтым, тигерге өрені да ғырып бұтым, макрамынның әмедеріктің ғырып бұтым. Антон, үхін бір тәптері ғоро бартынан келбетім. Бартың бары бұру болан барыңынге. Сәп, мәні болан Хин бару бала хатан, оны маны оңара хатан барын тәптір келбетін бе. Оны тұқ, ием әттінен аймақ кіргіттірім бары ұрға дейін салара. Бары әме дейлергер оны маны оралдар. Тұн кем әретігер, кем әреме, мен күрдік әме оғырыннан жарықтанар. Әбі әбіт бәйт әме оғырыннан жарықтанар аға әбіт. Олады хин бір қаңырды ұжорғар бар бұл әне? Аха, оны күрдік. Мама мәме әбілен жәріктінәді. Жәп.
Бриги мана бюре бит, он нашел. Бу мана барта не гиндердим бхалах. Ду? Ага, гиндер бикке. Кайда гарти ханаты? Шуе баевид. Бедан огро болан басы. Ага. Ду бу мантун хайлиге бит бир огро халбде бит. Ага. Бир тух стразо халбде бит. Мана турган мати гинге бие. Антон бу крати. Жа профессионал бат турбалу мен. Антон крас стразалар битни кайф. Клейдем брамки ябит. Сеп, тарабит. Дигина бу стразалар, нага чойдерам, нага влюбим стразалары бу. Эйдан карбики пола бу украшениям барата страза. Мастер-класс параме хрустальный день набор дахпын. Мастер-классы табу наме бюню барата страза. Он нук же ары улахан размер дах льдинка ден мастер-класс дахпын. Ага, ол мастер-класс пынан. Кергельбин амбастан Розалина Файрушна отбутун. Тыыыы. Джон бэгэ Сергеевид агай мастер-класс парду дене итлахалар агайда. Ол экзамен мастер-класс дабуту ол набор бар. Кергельбер. Эме онлайн да? Онлайн да. Пока очно сананалекпин. Да, бит дагына кийни мен үйрөтөм экен да. Очно баян бастыкы болам. Бастыкы кийипин де. Илебетин. Лариса Федорова илебетин үйрөтөр. Так, бүтүн кийин бүтөрдүм. Мана тахарабын. Онтон. Билген кыракый бул капелькалар бүтүн сыйрап. Бу ванны буллагана аны ванны иккарды керде. Ага. Се. Кейлинге. Иренге. Сүрүнэн супер клей сап онотон материал бут бейде буллагади. Ого. Материал билеген сынаты ярап дагай келер. Үксүн хоорутта нин келер булади. Кытайта деген. Ат стразалар бит эме тус-тус балактар. Бу, например, китайские стразы. Онна лох Сваровский деген баллар. Лох клавчагаста. Ага, сыны бага. Бадан качественные гранкалактар. Оны бага. Оно ола мен мындай прошкалар гот токка. Күн аңы атаган мындай чөтүк көстөр булатылар. А так ол да дүнөн кытайдар бүтэ мехатылар. Аха. Кытайдар бүткен да. Бегрейди. Стразалар жалак атылар эле. Хорок стразалар Сваровский тагар улахан уратыда да бок болот. Аймактар бүткен булачы да. Кытайдар бүт. Отын тухе, кичик кихи керге лийны орыргорда улахан Сваровскийла турбаккан булган лах байны ди эме да. Ага, бу улахан сахылы кергелерге Сваровский кайдакта бар сыбат булла ди. Онун укытта ме тух бар. Японский бисер эме сыны лах багая. Оны ме сахылыга туттуп аппын. Тодакка наха сыны лах булган таксар ди. Оны жон үйдөбөп булла ди. Ах, она... Бисер да бисер қолымы, мен қолымы бір бәймеме арар бақпын. Еге үйді олар өнде етті. Өлген ұрық жөнеме үйді өп ұлақ. Качественный табар мәні мағынырға ме ұлық. Өлген үксе болағаны чөзге бисер, оның бұл стразы, простые стеклянные бұлыққа. Сөліп. Онтын бұл қолымы бірі... Бу нені көді бүппетте, бұл қарттығыналары әме станоққа ұрғанда, әбетір қайта құты. Әтені боллағына оқ станоғым оға да, үлейбәр тұтан ұрым мұны ұрым бұтын. Бұрыттың үлейгер тұтан ұрғанда? Аха. Үлі бүтте. Үлі ләк. Ото қолы бұра, кеге әрі маңдық түген барды да еқа қолы бұрын ұрғ Олған бұрған кәспеден ұнтын кәлін бірді қағала бұдың егін? Хуақ, оны күлелерім ұқтар. Бұрдың тияғат ердіғанда? Хуақ, көтірен кәбі әбін.
Просто барахан кәспәппін көтіребін, оттан хаңаттан атына хағылығыппін. Түгірі хатаға бұдақпына, түгірі табылды батағына, хөбілі әбәдәқпіне, әген оның көтіребін. Че бұл маны кейі аргын алланық сабаққа оңырдоғын өссі шөй болар бұллағаны. Бейі маны бұл берейбі толу тирән келі, бүтірі чүгі хата. Лариса, мияха сүрінір бұл маныңық сүбәне бербіті дағынтын олық бір жақ бір туғаннақ болу де. Бәйім ол күйіс олақ бұны, оның мен қолы бұра бұру шегенің орырғы тоқтаны. Білінгі олар аға фенечканна, неген қайылар аға етіп чокера дендер бағалар де, оныттыры осты олылар. Сөп, оның маны өсі екке қалылы. Ондан че қолы бұра бұл бейсердері қайда қайы бұды? Күтіғдің? Күтіғдіңан, аға. Бұл ортатынан ұйта бұд. Стразалар аттыларынан, онына бұл күтіғдігар ұйта бұд. Туақ бұдан күтіғдің кестей бұд. Итіне көндірерің өте болар, наға шөй болады? Бұл американский способ тен техника. Білеймен әді, спеді бітті қоқты. Олтын, құлы бұра білеген бігеге хидербәдіқ бітіне дағаны? Вконтакте ән страницағар кейренер бұманны босқа мастер-класс болар дей білінде? Аха, бұманны бұл брошкаға босқа мастер-класс оңырары хүтті бұн. Бақа монтажды егенелік бін, оны монтажды атым дағаны бәд вконтакте стенамар тағары яғым. Кейрен көрәрін, сәңәрәрін, үшігай бағай брошқа түрген бағатқа ұңғылылар. Жәбәді біт. Оны кейрен хедәрі ұңғыруғым. Аргейін ұлан үксі абаққар, оны хедәрін берек қоғапті. Күтігді неген еті қолы бұрам қайдақ қынаның тегілерін өте ұғырудын. Аха, барыдың көлдірі өпсігілі. Сөп. Алан келдерін. Таған кері яққа. Ой! Бұл бұны хейде кейрін қалар әп тұрғылды. Вот. Қайдақ тиян аты? Оу, шөй бай бүді. Аға, кейі... Сыңынар. Аңыр баққары тиялар оқ күрдік. Мен бұлдағаны сериал қолбан бұрын ұлар атшын. Или аудио книга қолбан бұрын мұн істәстебін. Кейі сыңнанар, күннәғі түбіпті, неген аралды яған. Онды көбітті. Оо! Оны түптүрді харымын бұғылақ. Аяты? Тоқпар кейрен қалды бұл, нөміттігір. Темерігер кейрен қалды. Бұл мантығады тоға бітті. Арайды ағаны үлілі ақа қоса бітті. Бұл түптүрін үңгінтігір кейрен қалылар. Стразы жүгас бәбәдігер жүгас тұрыр болғағына әрейді ақығыз. Иңнем арайды ағаны тұлқығыз болғанына дәбіт. Оғын гипті. Аха, гипті кейден білі. Өғілден не хеджер болғанына дәбіт. Елі тағарды. Оны сөп ұманты бәрі меніңнен қалдыр әбіт. Әп, Мариса, ұнға, шөй көжік бәң жарықтаға біккен, бәң тұлқын жарыққын бұл бұд әбіккен. Оны еқалық үрдіктен үрдік стихлері бағар абын. Оны мастер-класс күннан әлбәқ кейі бұл маңды келейтін инвиттен әлбәқ мастер бар болын. Оны ұты күнчік тағыны бұл үрігер жәрекән үңдірдіқ, ұғыруынның тегілі бәт кергелері сұтағыны әлбей дұрдыңдар. Еқа бұл бүгін еқа саңа көріңі білігінер беккер, тәпсі әбеккер мақтал болуын. Бұл құрдық ұттың брош білеген сетәрі хетәрі яқпет, білеген еттен ұндың әхеге Ларисаны бәяғат вконтакте болуынғы қытын сөп. Тоқтық Сегелі вконтакте дағаны көріңіз маңдық брош қайтақ дегелерін босқы мастер-класс көрі құтын сөп. Оның күндік әрәйшілер бұд бігені күтті әрі берге болар күтігәрі мақтал болуын. Саңаттан саңа елға шөшілгі бұд жоның күтті әйге білсі ағын. Олыққа жаққа туғаннақ сөбәлері амалары алағат. Көрсек қадері. Көрсек қадері.